Tundub, et läks käima. Jah. Vaatame korra üle. Tere, Ingrid! Tere, Keit! Ingrid just rääkis... Sinus on nii palju, mida ei ole nagu mitte kunagi välja toodud, et see on nagu tasu uskumata, et üks jõudseb läbi, see on nagu, aga kuule, aga võt siuke asi ka, et saad siis nagu pereliini pidi nagu kuningas vastu. Ma olen isa poolt Taani, Norra, Rootsi ja Viikingi veri. Aha. Ja siis ema poolt Austria, Šoti ja Saksa ja passijärgne eestlane. See on siis nagu Euroopa kodanik, ma selle... Ma olen täis Euroliidu kodanik igapidi. Ainult Norra jääb muidugi sealt välja. Oota, ja kuningaliini pidi, mis selle võrdsus oli? See oli nüüd jaoks nagu... Üks esiisadest, kui tähendab meie suguvõsa, nagu mina loen teda esiisaks, oli Hertsog Magnus, kes oli Taani kuninga, Taani Norra, ja tolla ajal ka Rootsi, need kuningriigid olid siis koos, see oli üks kuningriik. Ja Kristjan kolmanda, teine poeg, Hertsog Magnus, oli siis minu eelkäin. Mul peaks olema tähendab kirjade järgi Saksamaal suured maavaldused ja Norras ja Taanis ja igal pool. Et siis kus see on? Sa oled siin Eestis peidus, aga sa oled pagenduses. Ja ma olen nagu pagenduses siin niimoodi, et noh, pisut iga varri on ka natuke, et asja põnevamaks teha. No väga hea. Ingrid! Kus ma nüüd siis pihta hakkan sinuga, see on nüüd see... Üks asi meil on ühine, saates käisime koos. Jah. Sinu tee ei seal väga lühikeseks, mis on ääretult kahju, sellepärast, et suus on päris palju see, et ma juba kahtlustangi, et võibolla seda ole ette nähtud. Ma küll tavaliselt sellised asja ei usu, aga sinu pahul võibolla tõesti, et see on nii kui... Korraks näitasid ennast ja sellest piisas vist. No ma ei oska sul öelda, ma ise... Oleks muidugi edasi läinud mõrinal kärinal tähendab ja ma ootasingi sellist nagu põnevust ja sellist adrenaliini. Aga no kui ta jäi nii lühikeseks, siis jäi tähendab ju siis millegi jaoks oli see hea. Sest mina arvan, et saates olid sina vist kõige staažikam selle erijala esindajaid. Sa oled juba tegelenud sellega 90. algusest. Tähendab personaalselt 90. algusest 93. lõpetasin Shanghai selle... Vanameditsiini akadeemia, siis ma olin nagu öeldakse paveritega poisija juba. Siis ma võisin juba soola loopida juba lubamisimalt. Aga enne seda oli see kuidagi, ma ju sündisin, mu vana vanem oli 90, kes ei olnud nagu tegelikult ju külanõid, aga ta oli selline, kellel oli alati kodus igastud asjad olemas ja me koos käisime rästikud korjamas ja taimi korjamas ja me teadsime, kus loomad liiguvad ja noh, meil oli kõik see värk selge. Ja siis tema andis nagu esimese koolituse mulle. Ta oli 97, kui suri, arvas küll, et jumal on ta ära unustanud, et ta maa peal on, aga lõpuks ikkagi läks. Ja siis ma siis toimetasin ise edasi. Kui ta oli siis 90. alguses seda nõiatööd teha? 90. alguses oli... Väga huvitav aeg, ma peaks ütlema, sest ma tagantjärgi nüüd oskan täpselt öelda, millise grupeeringu liikmeid ma olen nagu aidanud ja kui palju ma neid olen aidanud. Et see, võtta tähendab, minu puhul on nagu hea advokaadi puhul, et kui mina ükskord nagu sinna kuskile teise dimensiooni lähen siit, siis inimesed tulevad sinna võibolla aua ära peale vaatama, kas ta tõesti lõuab kinni on, et täna me räägis. Seda pärast, et on asju ja väga palju, mida ma ei saa mitte kunagi ja mitte iialgi rääkida. Aga... See on nagu arstitöögi. Jah, aga ma tõesti aitasin neid, sest kui inimene on hädas, siis on oska ja inimese puhul kohustada aidata. Sest ega see on nii huvitav ka, et ega allilma inimestel ei ole väga palju variante, kelle juurde minna üldse tabi saada. Ja ma pean ütlema seda, et minu jaoks olid nad tavalised inimesed, nad olid väga viisakad. Nad teadsid, et ma olen nagu ristitud leeritatud ortodoks, nad mitte kunagi tähendab, mingid probleeme veel ei olnud. Ja siis kõigepealt, kui nad ise juba abi said need perekonnad ja kes neil olid need vahmilid siin, siis nad tõid mulle
oma sugulased, kes tulid Venemaalt, tähendab, ja seal oli ikka niimoodi, tähendab, et terve killavoor oli vahest nagu mustlase see, noh, külaskäik nagu toimub, et üks ees ja siis tuleb kamp takka järgi, et noh, neid oli ikka päris palju. See oli päris huvitav periood olla, kui nagu seda tööd teha, no, too aeg, et praegu on ta selline... 93 olid jah sellised, noh, läbilastud käed, vanad kuuliaavad, mis et mädanema näinud. Noh, ma nägin ka muud asja. Aga ma pean ütlema seda, et nendest kolm siia maani aegajalt ikkagi hoiavad minuga niimoodi hästi õhkõrna kontakti, sest nad oleks tegelikult teises ilmas olnud. No see on tore, et nagu meeles peetakse. Et ei, no nagu... naistepäevaks punased nilked, terve pange täis ja suur tort, no milles küsin? et mulle see ju väga hästi istub, tähendab. Ja no, nad tegid ka ju tegelikkuses selliseid annetusi, et ma mäletan, et üks aasta ma ju lausa kas Vändra hooldekodule või kellegile tähendab varusi mingid villasid, sokke ja kõik tähendab, et neil seal oleks parem olla. No, mina siis tegin omad poolt jälle edasi. See on päris tore. Siis nad tõid mulle üks küsis, et kas mul on taldrikud vaja. Tema läheb just kuskile, ma ei mäleta täpselt, kus ta ütles, et kas mul on näiteks taldrikud või nõusid vaja. Ja mina siis nagu mõtlesin, et issand neid nagu on, et neid on nagu nii varsti võibolla üle arugi, aga võtsin võibolla, et ta toob mingid erilised ja huvitavad, et kui inimene pakub, alati vastu võtma. Sai suur juba mul tootis siis kolm kasti tähendab. ma võin nagu katta terve riigi visiidi ära. Seal on külmatoidud taldrikud, praetaldrikud, vaagnad, absoluutselt kõik. Mis tegid nädega siis? Seisavad ning on kastides, ootavad paremaid aega. Ootavad mõne riigi delegatsiooni siia. Jah, kui, ja mine tea, võibolla siin, noh, jah, meie oma punt, kui me nüüd kokku võtaks ennast, kes me seal tuleproovis olime, meid on ikkagi suhteliselt vähe. No. Kuule, aga mul tekis küsimus, et kui sa oled seda tööd nüüd, nagu, sa ju siia maan aktiivselt teed seda. Jah. Siis tüdimust ei ole peale tulnud. Tead, vahest tuleb. Sest vahepeal ma siin võtsingi time outi ja ma olin ju Kanadas ja ma olin ära, no ma nagu ei tahtnud kuidagi, tahtsin nagu siukest hingamisruumi. Aga paraku sattusin ma Kanadas ka jälle samasse positsiooni peaaegu natuke kui teistmoodi. No ja sealt edasi siis muidugi, kui ma juba Jamaikalt nagu tiiru läbi tulin, mitte ei tulnud, vaid ma ju olin seal, elasin ju pool aastat. Ja õppisin seda nõnda öelda vuduukunsti ja täiendasin ennast ka muus valdkonnas. No siis, kui sa lased siis raisku minna sellest asja ja siis tekis jälle sellest tunne, et võiks juba hakata liigutama ja selles mõttes see tuleproov mul oligi. Ja ma tahtsin nagu ennast testida, et ma ei mõelnud, et ma lähen sinna võitma või ma lähen sinna midagi tegema nüüd asju paigast niihutama, aga ma läksin nagu pigem ise endale midagi selgeks tegema. Mingit kogemust saab. Et kas sa ikka oled nõid või ei ole? Jah, et kui hästi... Kui minevik näitab, et ega sa midagi muud olla ei saa? Mulle on iga öeldud, jah, et saad aru, tähendab, kunagi tekis selline situatsioon, et mul on Rootsis üks selline ringkond, pensionäre naiste rahvaid, kes tegeleb ka sellise kaardi panemise ja nii edasi siia sinna sellega. Ja siis nemad käisid Inglismaal mingil kooskäimisel ja üks nendest võttis kaasa minu foto. Ta küsis, et kas ta võib võtta ja kui noh, ta tahab teada, tähendab, mis näiteks üks inglise nõid ütleb minu kohta, minu foto kohta. Aha. Ja siis ta võttis selle ühe minu foto kaasa, mis me Rootsis kunagi tegime koos temaga. Ja see mees oli siis vaadanud seda pilti ja oli öelnud niimoodi, et see on ju sündinud nõid. noh. Ma ei tea siis, noh. Eks siis sulle on valikud, mis ameti peale puberteedias, noh, kes mis nüüd minust saab, et see... Vaata, ma ei tahtnud ju siia ilma sündida, sellepärast, et ma olin ju tegelikult sündisin surnud lapsena. Jah. Ma ju 5 minutit olin vakka, siis hakkasin ise nagu talitama ja sain aru, et ma ikkagi mu pääsu ei ole, kui ma juba siin olen, parem on olla elusama, eks ju, mitte surnana. Mõistlik. Ja siis peale seda siis nagu, noh, nüüd ma siin olen, noh. Igavese pika teele või käinud?
Voodoo . Kus sul selle vastu huvi tekkis ? Mul on tegelikult ammu, sest et ma olen kirjandust lugenud ja mul on ingliskeelset kirjandust väga palju ja ma juba enam-vähem seda jagasin, aga kui ma sinna sattusin, siis ma mõtlesin, et nad ilmselt ei taha nagu võtta valget inimest oma punt, sest need koolkonnad on või need suhtid on suht kinnis, et nad ei, nagu, ei taha nagu hiinlased, keega nad ei taha lasta sinna kõige magusamate palade juurde. Aga noh, ja ma ikka algab raha imesin. Ja ma sain ikka täie eest, nii et ma käisin välja, aga ma sain ikka täie eest. Vaatake, ehk siis viitsin natuke seletada, mis asi on voodoo, et ta on ju mõnes mõttes olemuselt rituaalmaagia. Rituaalmaagia ja ikkagi ohverdamisega. Ohverdamismaagia põhimõtteliselt siis. Ja. Ta on üks maagia selliseid karmimaid vorme, mida meil siin kõik ütlevad oih ja aih ja nii, aga mina leian seda, et kui keegi on ikkagi näiteks noh, õnnetuse tagajärjel väga viletsas seisus, siis pigem ma löön selle kanal pea osast ära, kui ma lasen oma sugulase ära suurema. Jah. Võitav, aga ma mõtlen... Sest kui on vaata, seal tekib see surma lähedus või see energeetiline siukane kaos ja kui sa siis annad sellele juba mingisuguse muu hinge, siis ta nagu seob selle ära ja ta saab mingisuguse, ta võib sülitada ja tatistada pärast, et ta sai vale asja, eks ju, aga noh, ta ikkagi sai. Et kui surm tuleb ikatega külla, siis ongi ja ta tühjade kättega ära ei lähe, siis ta annab vaata midagi kaasa. Ta on tavaliselt tükk aega jälgib ja siis lõpuks nagu võtab. Aga kui ta saab vale hinge, siis noh, hing on hing, eks ju, noh. Turuletil oli kaup kehvem. Jah, ja näiteks üks anekdoot on selle kohta, kuidas üks talumees tahab ehitada üle jõe silda, ehitab, aga vool on nii kiire, et see silla ehitusest ei tule midagi välja ja kuidagi lähevad need asjad tal untsu. Ja siis ta vannub seal kõvasti, et noh, tähendab, kurat küll, et noh, kas saab selle silla ükskord tehtud, ei saa ja tulebki kurat ja seisab ees, ütleb nii, jah, vanamees, ma aitan sul selle silla valmis ehitada, aga esimene hind, kes siit üle silla läheb, on minu. Aha. Ja siis muidugi vanamehel hea meel tähendab, vanamees saha, aga kui sa ütlesid esimene elu sing ja vanalasid teol, silla, nii et noh, ühesnaga... Juhtne külge panen. Et ta sai oma jao kätte ja oli sellega rahu. Pidi olema rahu. Elu siin on elu siin. Vaata huvitav, et tegelikult ju ohverdus ja sõike surma... See ei ole tüssamine, temaga mängimine, mõnes mõttes on ju... Surmaga mängida ei saa tegelikult. Selles mõttes, et kui näiteks on ikkagi teatud situatsioon ja sa ei saa ikka kätt vahele panna, siis ei saa. Aga seal samas mul on üks isiklik kogemus ja väga selline, noh, mitte positiivne. Kunagi autotäis sugulasi tuli ja palus jõululaup, see oli kuski päeval kell 12, et nende vanaema hakkab ära surema. Et kas saaks midagi teha, tal oli mingid kroonilised haigused, et kas saaks midagi teha, et seda pikendada niimoodi, et ta ei sureks nagu jõululaupad, et perele ei jääks negatiivsed kogemust, et noh, vaat jõululaupad nii vanaema suri ära, eks ju. Ja ma läksin sinna ja muidugi tähendab, noh, energeetiliselt on võimalik aidata ja on võimalik toetada ja mammi elas kuni veebruari keskpaigani. Aga jaanuari esimestel päevadel sünnitas mini ja surnud lapsed. Nii et rohkem oma kätt enam sinna vahele kuskile panna. No muudu võrk. Jah, paraku küll ja noh, sa ei pea tegema voodoo, kõigile voodoo, et see on ohverdamine, see on veremaagia, see on riitused, sellised erilised energeetilised riitused, aga sa võid ju seda rakendada ju positiivses suunas, mitte teha sellega kurja. Ma ei pea naabrimajas, nagu öeldakse, maha lükkama selle energeetilise jõuga, vaid ma võin ju pigem siis aidata naabimudil siin aeda kaevalt. Et noh, seda saab igat pidi rakendada. Tegelikult see on, noh, jahutuu, ta on ikkagi maagia. Üks ja see sama jõud, kas sa rakendad teda mustas või valges,
sinna siis loetakse, kas see on siis valge maagia või must maagia. Tegelikult on ta üks maagia. Maagia on maagia. Ja maagia on maagia. Jõud on sul üks, kuhu sa selle suunad, see on su oma teha ja see jääb su oma ingele. Väga põnev. Ma isegi kunagi uurisin puudud. Ja see on koolis siis ja vehastasin kooli peale, et hindud olid kehvad ja tüütsin kui kooli mitte ennast. Siis ma vist raamatukogus sain mingisuguse puudu õpiku ja siis ma ütlesin ka raale sellele koolisse koristada. Vaatan lõpe sinna puudu selgeks ja mõletan selle koolimaja maha. No me seal aikasid hästi. Ei, ma olen ikka püha vehad, et muidugi ei tundu sellest midagi välja. Siis tegema seda raamatukogus täiesti läbi lõpenda. Aga näiteks on ju maagilisi rituaale ka sellised, mis ei ole vudu valdkonnas, mis on tulekustutav, näiteks kui tulekahju on, siis viskad spetsiaalsete selle tähtedega tinapadrik, et sa viskad nagu üle selle maja ja tuli kustub ise enesest ära, et olemas, jah. Näiteks äkki poes müüma, tamreks see tulekustutav. Mul on need märgid olemas, aga vaata, tinaga. Tinaga on selline probleem, et seda võib kuskid siis rohkem varuma. Et see peab olema tina palki. Päris huvitav. Selle peale peab mõtlema. Jah. Mis sa liinast tegid? Tähendab, ma õppisin tegelikult Stockholmis majandust. ma hakkan siis juba otsast peale niimoodi, et kõigepealt ma läksin Tartu ülikooli ja tahtsin astuda sisse juriidilisse fakulteeti. Nii, selgus, kuna ma lõpetasin keskkooli väga heade tulemustega ja ma tulin ainult tegema kaks eksamit, selgus, et esimene eksam ajalugu ja ühiskondist oli koos, siis tollel ajal see oli 5 ja kirjand oli poliitiline 2. Ja siis ma olin Tartu linnapeale nii õudselt vihane, et ma ei sellest, et ühesõnaga ma seda nime suhu võtan, seda ma ei tahtnud kuuldagi. Ja ma jäin nagu apelleerimisega, vist mõned tunni linjaks on teatud aeguse saad apelleerida ja ma olen selle kirja üks koma viga andse. Edward Vääri tõmbas need sakilised punased jooned sinna sisust väljas. Ma nägin ise seda kirjandit, aga ma jäin mingi 7 või 8 tundi linjaks. Sest ma teadsin, et mu kolmandu tekstit ei ole vaja teha, ma olen sees. Paegu ei olnud. Ja siis mul oli süda nii täistanud seda Tartu ja kõige ennate kõrg kuulide peale ja siis ma saatsin nagu võtlis omas mõttes pika lainel. Ja siis aastat 1-4 või hiljem ma rootsis elavad sugulased. Mõlemad olid Stockholm ülikoolis töö. Ja see Koiduse naine ütleb mulle, siis helistab, ütleb, et kuule, meil alatakse Balti fakulteet, kus on ingliskeelne õppe, tähendab, et sa tahad tulla majandust õppima. No siin on milles küsimuseks ja mõtle, kui hea tähendab, siis juba käisid ju Rootsi vahed laevad ja mäletan, üks on nagu Seedi kart, see oli Nord Neptunus ja see elati 5-6 tundi hiljaks. Siis isa ütles, et issand, Juhan, tuled järgmine päev ära selle Seedi kartu ja tuled. Ja isa on sadamas, juba sadama kapteni juures käib ükskord meie 6 tundi hiljaks Tallinnasse jõudmisega. Ja siis ma õppisin majandust, aga siis nad tabasid, et mul on niivõrd hea sootumus nagu sellele psühholoogiale, majanduspsühholoogiale, et ma minu käes nagu diilid läksid jõle kähkuline, et ma nagu tajusin inimeste seda psühholoogilistidet. Ja siis ma sain stipendium. Aga kuna loossasid ja julgen Hiinasse minna, siis minu avanes see võimalus ja no milles küsimus siis, kui juba Rootsi kuningi stipendium su taga on, siis tähendab, natuke taskulaha ja läheb. Nii et siis ma läksin, kõigepealt oli katse, kas ma saan sisse ja seal oli väga huvitavad küsimus, et ma tegin mitu nagu meie mõistes sellist viigudeid, vastasin neid küsimusi ja ma mõtlesin, et huvitav, et miks need kõik vajalikud on, et näiteks, mis oli minu lapsepõlve lemmikmänguasi ja sellised, et mis ma mäletan oma lapsepõlvest kõige erksemalt nagu ja kes on inimene, keda ma nagu lapsepõlvest mäletan, kas naaber või keegi niimoodi suhtes. Päris kummalised küsimused, et kooli sisse saada. Ja siis tähendab mõtsin, et ma olin ju selline, kõik ümber ringi olid poisid, ma olin rohkem poisiliku, elamine oli pärna otsas ja sealt ma kukkusin päevas võibolla 1-2 korda alla ka. Nii et mul oli isegi, ma muigasin, ma need küsimusi vastas. Aga siis ikkagi 2 kuud hiljem tuli mu vastus, et teid on võetud vastu
ja siis vastu võeti 16 tükki üle Euroopa, igast riigist siis praktiliselt üks. Nii et Soome oli siis, viga oli siis minuga siis kõige lähem nagu ja noh, Tootsi oma ka. 13 meist lõpetas teised meid siis. Ühesõnaga, oma kliinikud juba püsti ja need jätsid need lõpud seremooniad ära. Aga mida sa siis täpsemalt? Ma õppisin filosoofiat. Ja kuidas sa õppisid selles suhtes? Inglise keeles, ma läksin sinna ja hiinlane inglise keelt rääkimas on oma tänne. Ma mõtlengi, et see on nagu... Ma mõtlesin, ma küsisin selle Taani proua käest, et issand, et sa oled kuu aega varem siin olnud, et sa saad aru, kui seda räägid. Ütleb, et ma juba natuke saan, aga võib-olla varsti saame me mõlemad aru. Ja noh, siis ikka läks aega, aga lõpuks sa hakkad seda nagu seda nende aktsenti ja kõike seda tabama. Nii et ega noh, viimases otsas praegu siin juba ise hinnagi. Aha! See jääb ikkagi külge käies turul, kauplustes, rääkides nagu kohalik elanike, kelle on üsna pelgavad valgi, või nad ei taha niimoodi avasülini suhelda, aga kui sa küsid midagi, siis saab suhelda. Aga turul on ju see koht, kus... Nii, kus peab suhtlema. No jah. Ja seal oli siis, noh, tegelikult taime ostmas ja me käisime siis vaatamas, mida nad üldse müüakse ja kuulmini ostmas. Ja meil oli ikkagi... Ja siis vaheajad olid siis niimoodi, et ma sõitsin tagasi Eestisse. Ja jälle, kui oli lühem vaha, et siis ma sõitsin kas Kambodžasse, siis ma käisin Tibetis, siis ma käisin Jaapanis, Indoneesias. Ühesõnaga, noh... Rändesid ringi seal samas kõndil, jah? Kui ma juba olin Aasias, siis ma rändesin ringi. Ja nüüd mis asja siis seal õppisid? Filosoofia, psühholoogia, aga tähendab, see oli nüüd põhiharu, mida ma läksin täiendama. Nii, aga siis kuna seal oli nii, et kui sa küsid, ja kui nad näevad, et su lagi on piisavalt kõrge, et sa saad areneda selles valdkonnas, siis nad õpetavad. Mina sain näiteks täis hakutanud kuhi mõelda abit. Moksa 12 telliki massaasi, lansin pulsi diagnostika, neid sim tähendab energeetika paika panemine, et sigun. Siis Shen Ha-Hlun, taimuse ravimuse raamat. Ja ma sain, tähendab, mina sain täis paketi. Kuskil pea neli pool aastat kestis see koos anatoomilise praksisega, mis ma siis kõvasti rääkisin ja palusin neid, et ma saaks selle teha Pärnus. Tegin kriminaalpatoloogia selles osakonnas morgis, kus tööd oldi tükkide kaupa või oli juba raske tuvastada. Ja siis mulle sattus juhendajaks doktor Vassiljeva. Vene Lanna ja ma pean au andma, ta on mamala teel, aga pean au andma, ta oskas seletada väga detailselt, väga otse joonest ja teinekord ta algul nii tehmaksid tema ütlemised, kui ta niimoodi prau ütles sulle, siis ma nagu mõtlesin tükka aega, et see keskkond on selline suht juba inimlik ja kõik, aga noh, mõnes mõttes oli sellest kasu ja paljud asjad said korraga selgeks kohe, see on see Ja pidavas asjad see šokiteraapia. Šokiteraapia, jah. Sest see oli minu jaoks esimene, kui ma vaatasin, et kui tõmbas priima. Ja suitsed, priima pakiga on surm varastu aega. Sa saad aru, et keda ta vahkas, kui vardab veel oli. Ja siis ta võttis sealt nende, lühkis niimoodi neid kindaid ja siis võttis selle järgmise suitsu ja siis seletas jälle mulle seal edasi ja siis ma mõtlesin, suur jumal, kuhu ma olen sattunud. Aga noh, see oli tema... maailm ja tema töö ja tema elu, nii et au talletamusel ja selgesti, nii et ma olen seal kõik nende. See on päris huvitav, et võta akupont, noh, need asjad, mis sa Hiinas õppis, on ju osalt too aeg olid ikkagi selline pseudo asjad alla liigitud. Ma mõtlen, et sa teid nagu riikliku toetus, et need õppid on päris nagu huvitav. Rootsi riik toetas jah, aga Eestis ikkagi ta oli selles mõttes alternatiiv ja vaatasid sellise kelpe paarekasu peale, et noh, mida sa õppid seal, pead jaureni samas kui inalaev. Et noh, mis see stolp on. Aga noh, tagant järgi võttes, ma sai veel selle kutstraakoni diplomi, nii et ma lõpetasin praktiskiitusega. Kumb loob? No võt.
ja sa tulid Eestisse ja... Ja siis tulin Eestisse, tähendab, teised tegid kõik oma kliinikud praktiliselt Taanis. Taani kollegiga ma teen koostööd Norras, Saksamaal. Mina olin siis see, kes istus autorooli ja sõitis Põlvasse või Paidesse või Tallinna või... Mul oli Virus oma kabinet 12. korrusel. Ja saab aru, tähendab, mul on sellest Viru, sellest ajast õudselt... Aga sa mõned Viru hotellis? Viru hotellis, jah. Aha, no võt. 12. korrusel kabinet ja filmite M-klubi. Mm-hmm, ja siis minu uksed aga seisid kolm prouvat minust. Ja siis seal koridori peal olid need lukted kuidagi niimoodi. Ja siis ma mäletaks, Kruukov oli nende, kes küsinud, et mis tee siin seisad, kes nemad olid öelnud, et teil on N-klubi. Jah, nii ta oli. Ma kujutan ette, et too aeg oli seda tööd. Ma vaatan neid päevaraamatuid takkajad. Ja imestan, et ma hakkasin, istusin maha hommikul kell 9 ja lõpetasin 7. No võibolla vahepeal siin mingid kohvipausid ma suutsin siis teha niimoodi. Aga see on niimoodi 30-40 inimest päevas. Kuidas? Näed, siin ma olen tõi. Olegi väga viletseks. Olegi väga närvine. Võibolla Hiinas õpetatakse, kuidas kiirelt tööd teha. Ma ei tea, noh, seal kiiruse peale eriti, seal oli nagu põhjalikuse peale, sest näiteks meil viidite kohta sellisesse eraldatud väiksesse küla kohta ja me pidime siis, mille öeldi organi vigastused või tüsistused ja me pidime noppima välja taimed, mis sobivad sellel organile, kus üles see floora oli seal tõesti tundnud. Ja et sa pead oskama selekteerida, kui sa satud näiteks minusugune tundmatule saarele kuskile mingi, ma ei tea, kus mille taga ära, siis ma arvan, et ma jään seal elama, ma mürgisid asju sisse endale ei söö. Aga tunnetuslikust pidite? See on tunnetuslik ja värvi järgi ka, tähendab, kui seal ikka see taime võitseb või tema lehed või miskid või risoomid või latiinlased kasutavad ju väga palju risoome näiteks. Võtame meie varsakabja juur, mis on imevisike, armas juur, kopsuvähi puhul. Just vähivormide puhul, sest nad on nii varsakabja juur kui kuju juur olemad on kusagi mõttes. Aga no, vibalas asja ütles ju kohe mulle, mis sa tahad hakata panterjoniga väkke ravimule. Ja siis uges mulle kõik selle mürgiste taimede registri ette, tähendab, mis sa pead endale selgeks tegema. Et kaks miinus mürk organismis, mida vähk tugistab. See on praks sarnane laiva mürgile. Ja juurde antav siis taimetroog, mis on pisut mürgistest taimedest, kaks miinust annab kohe plussi. Nõlivad ära nii kui tegelikult. Jah, toob looduslik see taime mürk või see, noh, ütleme sellised, noh, taga mürgist taime, no ma olen isegi teinud ühele, mu oma kasuisa, kes töötas viisnurgas ja tema oli sellest sehis, kus nad tegid neid eksperimentaalsuusid. Ja ta järsku või välja see kohutav energia. Nad olid ilma respiraatorit, et ta toodi ainult see väike pakk piima ja nad olid seal selles plastiku ja selles tolmus, karbonitolmus. Ja siis tal lõi niimoodi, et ta keeras käe tagu pidi siit kõik need lagunesid. Ja ta läks kärna ja tal olid üle keha kõik need sügeles igalt poolt ja siis tema nad ilmselt. Ta ise tõi metsast välja selle Maarja sõnaeva juure, mis on sõna otseses mõttes ikka puhas mõttes. Ja siis püssiruhu kaaluga me kaalusime. Püssiruhu kaaluga kaalusime ta selle toosi. Ja neid retsepte ma ei saa mitte kellegile palju küsivad, et ma anna retsepte, retsepti raamat, anna välja. Mulle neid unnikutest, aga ma ei saa välja anda, kuna ma tean ise oma silmaga kui palju ja mis moodi ma seda seda. See on võtla, et see on nagu see... Kaksi miinust annan kogu kus. Just, et kes nagu taimedega ravitsevad, et see tunnetuslik pool ja teadmiste pool töötavad käsikäes, et ei piisa ainult teadmistest. Noh, et ongi mõnes mõttes, et ei ole olemas universaalselt toosi, mis kõigile mõju. Jah, ja teinekord ongi niimoodi, et ma ise taban ennast näiteks, et kui ma teen mingit taimset ravi või mingit segu, siis mul tuleb niimoodi, et ma nagu panen meid komponente kokku ja mul tuleb see inimese pilt nagu silma ette.
Ma ei tea, kuidagi tähendab, et kellele ma teen, eks ju. Ja siis ma toimetan nii, et see on nagu, et ma panen nagu selle koguse ja järsku ühel jõu momentil ma tavan käsi käib ja ma panen veel natuke nii juurde. Aha, oota huvitav. Et see on nagu siukene alateadus või seos või ma ei oska sul öelda, see on mingisugune selline mingi peenmateeria, mida ma ei ole isegi enda jaoks suutnud lahti mõtestada, kuidas see toimib, aga näiteks on püütud, olen andnud retsepte ja inimesed on teinud selle järgi salve ja neid lohutõmmiseid. Ma ütlevad, et sinu käsi pole teinud ja see ei muu. See on hästi huvitav, sellest ei ole nii kuski nii kui räägitud ka, et on ju retsepti rammutud välja antud, aga sellest üksi on vähe. Ja seal peab miski muu olema, sest et vaata, noh, jah, sa ikka käega ju tähendab, sa ju segad ja su silmad ju see energeetika ju jookseb seal seda, sa segad ja siis kui sa pudelisse valad näiteks seda, siis su silmad jälgivad kogu seda, et ta sinna pudelisse valad. No see on ikka kõik see energeetiline seos. Ennem sa ütlesid, et Sassi nime, see on su Sassiga? Sassi kui oli siis? Ma olin vist võibolla selline 15-16, kui ma nägin, kui igala sass käis Gunnar Aarma külas ja Aarma elas minust kaks tänavat linna poole Pärnus. Ja ta käis Gunnar Aarma külas, siis nad käisid mere ääres ja sass nurkis mürkiselt taime välja, siis Aarma niitis need nagu maha. Need selle taime välja nagu, mis nad seal ära piiritlesid. Ja siis see pandi nagu selliste väikeste redelite veel kuivama, nii nagu lehma heinu teha. Mm-hmm. Kõik oli tegelikult puhas ja ravintaimede kooslus. Ja siis ma hakkasin seal lihtsalt, kuna ma koera jalutsin, siis käisin ja ajasin juttu nendega ja niimoodi. Ja ma olin üsna noorelt juba sattusin sinna sellesse rindi. Ja siis mul veeti see õudselt kuulata pealt, kui nad vaidlesid õunapool kahekes ja Aarma ja Sass. Ja Sassil see seda täis läks, võttis jälle oma pudeli punni maha ja siis ma arvan, et see toome läheb ära. Ja siis lõpuks oli ikkagi niimoodi, et nad said kuidagi kokku leppele. Noh, nad olid ikka, ma ei tea, kui palju nad 11 tundsid või kui palju aeg ma seda ju ei küsinud, aga nad olid väga head sõbrad. Ja noh, üks neilast teise patud alle. Mõnes mõttes olid väga erinevad. Jah. Täiesti erinevad koolkonnad, täiesti erinevad tehnikad. Jah, sest näiteks mina, ma ka ju käisin Kitti Aarma juures niimoodi lihtsalt juttu ajamas ja teinekord seda teist küsimas ja juht nööre saamas ja siis kui ma juba Hiinas olin, siis ma käisin nagu tihemini võibolla. Ja ükskord tuli kuidagi niimoodi, et ma jäin nagu õhtul hiljemaks sinna ja siis Aarma ütleb, et üllem sööma. Ja mina vaatan kell 11 ja ütlen niimoodi, et kuule, et kas see õhtusöök nagu liiga hilja peale jää. Aarma ütleb, aga ma sööngi ükskord päevase kõrgusest. Ja siis see oli vägi juttust. Mul on omal üks sõber ka, kes samamoodi see korra päevast, aga see pommik on mitte õhtul, aga ta on ka sama huvitav, et lähme koos sööma, ei, tähme täna sõinud ka. Ja ega mina olen näiteks omikul selline, et omikul ma sõin toor toitu, mida kui niimoodi, et ma naeran ise, et nagu ohusele jääntakse kaerueks ju, ma panen kaera elbed veega niimoodi toorelt, mitte ei keeda neid pudruks ja siis söön või segan jogurtiga, kuidas tunnetus on. Ja siis kuskil lõunast, siis mul hakkab juba organism niimoodi tööle ja siis vaatab mina aga sõike, et ma õhtul olin sõike püha õhtu sõma, et kui ma saan niimoodi süüa teha, kui ma ise tahan, eks ju, oma maitsete järgi, kas siis Hiina pööki või Mehiku pööki või midagi sellist või nukutada või kokku panna, no jumal siis tähendab. Oot, aga nüüd me oleme ju konflikte, sest ju enamus toidu nõustajaid karjuvad, et õhtul süüa põhimõtteliselt ei tohigi, et üks küpsi sa teed asja kobi vabane. No, ma olen ise samamoodi, ma pigem söön õhtu kui päeval või hommikul. Ja mina eeldan seda, et kui Aarma järgis seda terve elu ja sõi õhtu kell 11, siis mis me vaidleme siin. Iga ühel järelikult on oma mingisugune tunnetus, kuidas ta sööb, kes sööb hommiku tugevamad, kes sööb õhtu tugevamad, kes näksid terve päeva. Mina näiteks, kui mul on tegevust ja kui mul on selline konkreetne mingi toimetus, siis mul läheb söök vahepeal üldse meilest ära, mis on väga hea muidugi. aga seal samas paigas, kui ma jälle sõidan kuskilt kodupooles, ma mõtlen, ai, mis ma täna süüne teen, seda, siis on ei tea, mis kõik.
päris vahva ikka . see on kõige huvitav , et sina oled nagu mõnes mõttes , sa kasvasid üles selle esimese vaidluslaine , mis Eestis on . sest meil oli Tallinnas Jukenturi tänav , kus oli maja number 14 . meil oli Eestis Loodusravi Selts . ja me käisime kuus korra iga laupäev , iga kord oli siis laupäeviti , käisime koos . seal oli siis Kaika Laine , Vigala Sass , mina , Gunnar Aarma , siis Olev Leib , kes on nüüdseks jah taandunud , tähendab kõige andekam mõõdani tegija Eestis üldse , kuna ta vanaisa nimi . tal on nagu geneetiliselt see kuidagi niimoodi ja ta tõesti pani väga hästi . aga noh , temaga juhtus jah , selline äpardus , et ta andis alla elule , elu raskustele nagu öeldakse , noh . ja siis seal oli veel niimoodi neid , kes on nüüd vanale teele läinud , kahjuks niisugune vanem generatsioon ja ma olin niisugune suht roheline , rõõsa ja roosa ja niisugune uus tulnukas . ja siis Kaika Laine võttis mind nagu oma tiiva alla , ütles nii , et pole midagi , tüdruk , hakkame käima ja vaatame ja nii ja naa ja siis päris huvitavad ettekanded olid seal ja päris huvitavad sellised teemad ja see oli omaette ettevõtmine jälle , et kõik me saime kokku ja siis , aga me käisime ka , ükskord me käisime näiteks Sassi juures ja teinekord me käisime Kaika Laine juures ja võtsime nagu mööda Eestimaad ka ringi , seal oli Põlva , Marta veel ja siis oli noh , ühesõnaga sellised tegijad enam keegi ei tea . kas tuleb ka näiteks see ? ma ei tea , eks ma olen tõesti nii vana olnud . no sa mõtled , et nagu Gunnar läinud , Sass läinud , Laine läinud . jah , kõik , ma mõtlesin just tähendab , kui Vigala Sass suri , siis ma mõtlesin , et nüüd on siis nagu kõik minu sellised lähemad õpetajad on ümbert ringi ära läinud . et need on ainult siis , nüüd ma pean siis ise nagu hakkama seal . õpetamise peale ei ole mõelnud ? kui on selle kohta , vaata , Aarne ütles üle kihti , kui on õpilane valmis , siis tuleb õpetada . Ma olen seda meelt , kui keegi tõesti on , leiab , et on huvitatud ja tahab sellesse nõnda öelda hullu maailma sisse minna , siis mul ei ole selle vastu midagi . miks hullu ? ääretult põnev ju . tegelikult põnev , aga tegelikult on ka see ju vaata , hea kui sa seal räägid haigetega ja õpetad neid seda tegema , teist tegema , kolmandat tegema  aga sealsamas paigas sa oled ju ise ka inimene , eks ju , et sa endasse neid asju ei võta ja ei lase niimoodi kuskil ennast niimoodi sinna kuulata . et sa pead nagu ennast ka järgima . aga kuidas mitte lasta endasse ? küsimus , mida ma nagu päris ühte korda saanud . minul on selline traditsioon , et ma olen iga pühapäev selline iseenda korrastamisel ja tuttavate aitamise selline õhtune etapp . ma nimetan seda etapiks , ma ei ütleks , et see on nüüd mingisugune selline rituaalne tegevus , kuigi jah , võib-olla ta ka on , aga ma loen seal kõik , noh , kes nagu , keda , kes mul külge tulevad ja kes , kellel on abi vaja , ma loen niimoodi kõik niimoodi ette ja muidugi siis ma kaitsen ennast , võtan nädalase kaitse jälle niimoodi peale ja siis lähen jälle järgmisesse nädalasse , jälle järgmine pühapäev teen selle niimoodi , et ma olen õudselt järjekindel ja selline , ma ei jäta ühtegi asja , enne ma loen topelt , aga ma ei jäta ühtegi asja . sa võtad seda pühapäeva nagu sõna otseses mõttes , et see ongi see püha , kus siis sa tegeled . ma tööd ei tee . see on päris tervislik tegelikult . ma tööd ei tee , selles mõttes ma nagu reeglina inimestega ei suhtle , aga ma tegelen iseendaga . ja päris pikalt , ühesõnaga kuskil 2-3 . see oleks tegelikult päris hea soovitus . mõtlen kõik oma need nädalased mõtted , tähendab , kes , mis , kus , kes rääkis mida , kellel mida vaja , kellel mida , mis ma nagu , noh , mis me oleme nagu rääkinud , et mis ma näen , mida vaja oleks , mis oleks õige , mis oleks nagu vaja aidata , kuidas saab aidata ja siis noh , niimoodi ma sekin . et kas piltlikult oleks siis sedasi , et kui sa nädal aega täidad vihikut või raamatut , siis pühapäeval sa loed oma konspektid üle ja siis teed uue lehekülje . jah , paraku nii jah . ja kõik need , mis ma olen nüüd , ütleme , mis ma olen nüüd teinud , igasuguseid , noh , aidanud , kaarte pannud , mida iganes , siis ma pahatihti ma pean tunnistama seda , et ma jätan mõned asjad enda teada  mida ei ole inimesel vaja teada , kui ta on veel noh , labiilse närvisüsteemiga , kroonilise haigusega väga kriitilises seisus ,
ma jätan enda teada. Ja vaata, siis see on ju tegelikult inimesele valetanud. Ja siis ma jällegi teen selle nagu palun, et ma nagu sellest vabaneks, et see ei jääks nagu minu hinge peale. Et ma saaks nagu sellest vabaks ja et see ei jääks nagu mind siduma või... Ja võib-olla see teadmine ongi rohkem sinu jaoks kui inimesele. Inimene ei tea seda, jah. Ei, ma mõtlen kõik, et... Aga kui mina juba sellepärast nagu teen selle puhastusrituaali, siis tegelikult temale ka ju aitab selle läbi. Sest inimene... Sinuga tasub siis nagu hea sõber olla, et siis saab ka sinna pühapäeva nimekirja. Ja tegelikult see oli ju niimoodi, et sa oled ju kõik need teadme inimesed ja nad on nagu antennideks, et nad on oma sagedus. Nagu iga raadio jaam, igal ole iga raadio jaamal on oma sagedus. Minul on oma sagedus. Ja kui mina lähen nüüd kellegile mingisugust energeetilist abi pakkuma, siis mina olen see vahe antenn, kes ülevalt võtab ja kellegile teisele annab. Läbi minu jookseb see. Ja siis ma pean olema ise ka nii, järgima ennast, et ma ei ole tähendab nii taaka täis, et ma pean olema ikka alati korras ja kohas selles mõttes. Toru kohtade tilt oleks. Jaa, et tõmme oleks õige. Et tõmme oleks õige. Ja tegelikult ongi niimoodi, et ma olen nüüd viimasel ajal kokku puutunud igasuguste selliste situatsioonidega, kus on inimeste fantoom valub. See nots võttes valum kahe kõrva vahel kiimi on psühikast. Ja tead sa, mul on mitu korda tulnud selline tunne, et nüüd see sassi, igal sassi, see šokiteraapia tuleb võtta, mis tead niimoodi enda jaoks lahti mõtestada, kuidas ma seda tegema hakkan, sest mul hakkab ka juba üle viskama. Ma räägin inimesest aru ei saa. Järskult peaks korra tegema mingi lükke sellise, aga ei saa ka ülemäära lükata niimoodi. No see on nagu väga peen tunnetus. See peab olema väga peen tunnetus, et nagu sass seal tegi, et oli inimese kuuli seina ajal ja ma tean, nii oma tuttav seal käis. Ja viskas kirve sinna seina, kus niimoodi, et sina väisk ütled, et sa ei saa käinud, eks ilma kartud, et see pani, muidugi kartud, et sinna pandi ja jooksis väravast välja, vaatsa, sarsnud maha, eks see kirves, kuuri seina see. Aga tema oli jah oma meetodid ja nüüd ma saan vaata, algselt ma ei saanud, aga eks inimeste hädad on süvenenud ja tegelikult hullemad 100 korda, kui 93. alustas. Rohkem, siis olid rohkem nagu sellised vaiksevädad, liigesed organid. Ta nüüd kõigil on see psühika, närvisüsteem ja kui see on juba riist väljas, kui see on korrast ära, siis on jube raske nagu paika panna seda inimese tervikult selles mõttes, et kõigepealt hakkad sellest psühikest pihta, saad selle kuidagi enam vähem hoone peale, siis hakkad organid tegema nende asjad, inimene kaotab kannatuse. Ta mõtled, et tahaks korraga, tahaks kiiresti, vaata, et tablette sööd kohe läheb valu ära. Minul on need juurikade pealsed ja kõik see mansaft, mis ma sinna kokku panen, see on ju taimsed energia. Ja taime energia annab organismile looduspärase energeetilise lisandi selleks, et organism ise selle asjaga toime tuleb. See taime, see ütleme see segu, mis ma teen tintuurina või kääritan või keedan või teen tõmmise, siis see on organismile suunatud näiteks maksale või neerudele või niimoodi, on suunatud spetsiaalne lisaenergia selleks, et organism ise hakkab seda asja seal niimoodi paika sättima. Ja siis inimene paraneb juba, tähendab, mitte see taim ei paranda, vaid taim ühitub inimese energeetikaga, taimne energia ja siis inimene saab sest asjast üle. Ma mõtlen, et taim on osa loodusest ja mis tänapäeval suuri probleem on see, et me oleme loodusest kui võõraks kasvanud. Ja kas siis taimede ravi mõnes mõttes, et ongi see tinktuur, mille sa teed, mis sa kunad konkreetsele organile, see loobki taas sideme selle organil loodusest. Jah. No esnaga ta annab nagu sellise lisa energia organismi ja selle lisa energia arvet siis organismi tahan. Ja minu oma energeetika jookseb siis ka ja ma ju teinekord vaatad, et nägu on tuttav, eks ju, aga nime ei pane kohe kokku ja siis see jääb painama ja see nimi. Ma ikka pean kiitma ise enda mälu ka, et ma panen ikka nimet kohast kokku. Ma ei, tõesti niimoodi, ma ei,
ma fikseerin endale ära , et ahaa , nüüd jalutab ja väga ilusti jalutab ja korras tervisega ja nii ja naa . ega ma ei lähe juurde ja ma ei hakka kõnetama , et kuule , sa käisid kunagi minu juures ja kuidas sa nüüd lähed ja nii edasi . inimesed tulevad . tagasisidet selle ameti pealt väga ei saa , et kui on korras , siis aitäh . kuule , kes see tuleb sul , vaata ainukesed olid need nagu need grupeeringu vennad , kes tulid , ma mõtlesin , see on pangedest Elke ja 30-kilone tort , eks ju . et nendel oli hea meel , et nad said terveks . aga meie inimesed paraku , kui ta on juba terve ja kui ta on jalul , siis ta kõik on okei . milleks enam pöörduda ? mis enam sinna lina topib , eks ju ? mis sa arvad , millest on tulnud see psüühikahäire nii palju ? et ütleme , et ongi nagu kupli all on inimesed sassi läinud . noh , vaat ma ei oskagi nüüd öelda . ilmselt on ühiskond selle taga , sellepärast et inimene on ühiskonnaga seotud , seal on materiaalsed väärtused , seal on nagu töökoht , sellega kaasnev elukoht , pere , kõik see kogukonna toimimine , üksteisest arusaamine ja kõik see moodustab nagu ühe terviku ja vaata , kui see kuskilt logiseb , öeldakse , et kala hakkab mädanema peast ja kui see kuskilt sealt nagu inimeste probleemid nagu haaravad , et tal on , ta kaotab töö või tal sissetulek väheneb või keegi sureb peres , tähendab ootamatult ja jäävad pangalaenud ja nii edasi . et noh , see on suur krahh ja iga inimene elab seda isemoodi läbi . mina näiteks hakkan mõtlema kohe , mis nüüd teha , eks ju . et mis nüüd teha , kuidas edasi minna . aga paljugi seda edasimineku vaistu ei ole , ta jääb nagu koha peale kinni  ja ta hakkab seda ketrama oma peas , issand , miks see minuga juhtus , miks mina pidin selles seisus nüüd olema , nagu ma praegu olen , miks ma sellest ilma jäin , et sellest tööst või miks mul näiteks see keegi seal noh , seda tegi või teist tegi või noh . noh , saavad ju noored inimesed õnnetustes surma ja igasuguseid asju juhtub . mis me teeme , no kui ta on surnud , tähendab , siis tuleb lihtsalt kuidagi leida , kui kuidagi ei saa , siis kuidagi ikka saab . tuleb lihtsalt edasi minna  aga kuidas minna ? lihtsalt üks samm ja üks aste ja üks päev korral . täpselt nii on . see on täpselt nagu paljud minu käest küsivad , et no oled sina ka komistanud . no mis sa arvad , et ma ei ole komistanud ja mul ei ole näiteks mingisuguseid kaikaid kodarasse loobitud . küll ja nii . noh , see on väga hea . ja siis kukud korraks , nagu öeldakse , tagumiku peale maha , kraavid need okkad maha niimoodi ja lähed jälle edasi . ja siis vaatad hommikul ennast peeglist , mõtled , issand , mind tola näoga nagu ees on vaikselt . ja siis ajab ennast ka naerma , siis mõtled , et keda ma sõidan , eks ju , mis endaga räägin . ja noh , et siis ja vanavanemal on , et selline , mis sa siin hoidad . kukkusin puu otsast alla , läksin , no eks mul olid muidugi käed mustad ja pühkisin silmi . nägu oli võib-olla must ja räämas ja läksin suure kisaga tuppa , sain haiget . siis ta ütles mulle , et lähed taha tuppa ja nutad seal patja  ja kui on see ära unutud sul see värk , siis tuled tagasi ja siis räägid edasi . et ei ulu teiste ees , ei hala teiste ees , aja oma asjad ise seal tagatoas ära ja siis tule , kui sa normaalne oled . aga vaata kui huvitav , sest seal all on ju sihuke sügavam teadmine , et see ongi valu ju , sina koged valu , sina ise pead sellega tegelema . see , miks sa valu tunned , sellest sa saad pärast teistega rääkida , kas see valu , seda kogeb inimene üksi  ja kui tuus on näiteks selline asi veel , et kui sul juhtub mingi õnnetus ja sa kukud näiteks , sa saad noh , ütleme päris korralikult haige , siis nemad ütlevad niimoodi , et see energeetika , indiaanlastel on ka see , energeetika jääb maakülge . see koht , kus sa kukud sinna jääb sinu energeetiline osa maha . et tuleb võtta see lihtsalt maast ja siia kuskile , kas tulvega või puusaga või kus sa siis kukud , eks ju  võtta sealt maast see sümboolselt ja panna endale siia lahtida tagasi . ah , see on pagan . mul on siiamaani meeles üks puu , mille otsas ma lapsepõlves alla kukkusin ja käed murusin . seal on üks kivi , see on mul siiamaani , kes peaks seal alles olema , ma pean täna läbi sõitma . no vot , ja võtad sealt selle energeetilise kogumi ja paned endale kuskile , kus sa parasjagu see maksu sai , see koht ja liidad uuesti selle energia ja jätad seda sinna maha . sest see kukkumise energia takistab ka teisi , teised kukuvad seal samas paigas . aga siis ongi need kohad , kus ju üldiselt on . ja näiteks avariilised , noh , ütleme , kus avariid on olnud , vaata üks lõik on seal Tallinn-Tartu maanteel ja kuskil seal Ussisoo kandis ja .
seal on õudselt palju olnud neid avariisid ja eks see kõik seob. Ja. Seal nähakse teed on ju igasuguseid olendeid ja üle tee minemise liikumes ja tajutakse seda kõike. Nii et nende, ja noh, fotodele nad jäävad tegelikult väga hästi. Ja mina olen üks suvi, eelmine suvi ma pildistasin ainult Alatskivi lossis ja ma pildistasin kuskil veel. Aga ma olen lossides pildistanud ja ma olen päris huvitavaid fotosid seal. Ja sa talu tähendab, et ma panin Facebooki nad üles, ma mõtlesin, et ma, noh, inimesed, et kas nad tajuvad, mida nad tajuvad. Seal öeldi, et tuleb objektiiv puhteks teha ja lähed seda, noh, niimoodi puhteks teha, et ühesõnaga, et on foto ebakvaliteet. Aga seda, et seal taga midagi on, sest ma ise tundsin, et ma olin seal selles puntvas sees, tähendab, ma nagu liikusin kogu ringi ja pildistasin ja siis ma ei saanud aru tähendab, miks ma selles kohas, selles ühes ruumis ja seal ees koridoris nii palju pilte tegin. Ja pärast, kui ma vaatasin neid selliseid, neid orded, siis vaatasin, et ma selge pilt, ma võin ümber ringi uudistada. Nüüd ord. Ord on... Räägin ise või räägin? No räägin ise. Ord on siis üldiselt tuntud kui väikene energiakera, mis see foto peale või siis see rõngas. Ja mis tas tegelikult? Ta on ikkagi energeetiline jääk selline. Jääk millegist? Jah, millestki, kellest. Võib ka olla mingist väga negatiivsest sündmusest või väga positiivsest sündmusest. Ah, huvitav, mõlemad pidi nii saama. Ja isegi orbi võib tekitada inimene, kes on nagu joobenast sõna otseses mõttes pildituks. Ja pildistab teda, ta on laua tagada, tähendab, et sa ei saa arugi, te mõnest sa ei saa ju aru, et ta on täiesti pildita, ta ei jäga. Noh, su vanast olid suured pulmaseltskonnad ja niimoodi edasi, eks ju võeti neid fotosid. Ma olen vanade fotograad isegi tagant seda mõnega. See on hästi huvitav teema ka, et mul nüüd sõber, kes aegalt on endast pildituks olnud või kellegis teiseks. Ja tema kuul ongi see, et on kina kaks mina. On see füüsiline kaine mina, mis kui ta pildituks jookeb, siis ta mõnes mõttes teatud teadus kaab ära, alles jääb mingi teine teadus ja räägikski nagu teise inimesega, kellel on teised plaanid ja teised eesmärgid, mis on edasi. Aga seal ongi see moment, tähendab, et kui sa seal mõnda öelda pildituks ennast jood, et keegi võib sulle lisanda. Seda on huvitav teema. Kui sa lähed ise nagu rändama, siis keegi võib kasutada sinu keha. Ja jäädagi sinna, et sa leiad, et sa ei ole pärast enam üksi. Oota, kas võib olla, et üks põhjustest alkoholismil, et ongi keegi teine, kes ta pavaduda. Sa pavaduda ainult siis, kui see tavaline teadus on ennast pildituks. No jäävalt on, ma ei ole nüüd tegelenud sellega ja ma ei ole lähevalt seda asja hakkanud uurima või võtma tehte seda, aga täiesti see viirim ja kõik see tähendab, et noh, seda kõrvalt nagu jälgida või seda noh, vaadata, mis inimesega toimub, et see tegelikult, noh, ma olen ise mõelnud, et peaks seda täiesti, noh, ei ole kedagi niimoodi lähedalt võtta. Kes... Ole vahi, tule küll ja juba ennast pildituks, ma oleks korra olnud. Jah, et meid siin oli üks metsamees oli siin, aga noh, ja temal oli ka osalt, kus ma olen selline tunne, et ta ei olnud üks. Kohati ta valitses, ja huvitav on see, et ma olen alati püüdnud nagu tabada seda momenti, kui see pahestumine või see. Ma olen nii hästi oskavad need inimesed minu ees olla, et mitte midagi ei ole. Mitte kuskilt otsast ei saa aru, et tal on see ainult silmad. Topelt silmad. Ja kui sa vaatad juba, siis teed tunned seljast, et nüüd läbi ülevalt alle, et aha, huvitav. No selge, et ma vaatan, sest see on kohd. Kuidas see oli, et kohvi veski vaatas hoidede võtta? Vaatan, ma olen samasugune, eks? Vaatan, uutes ka nagu kohvi veski vaatab hoidede võtta. Kummes siis nüüd inimene on, eks? Jaa, täpselt. Oli ju kohvi veski võisab hoidele, et jääst inimene on. Kummes nüüd inimene on. Aga enam kahju on vaadatud teinekord, kui on näiteks mingi väike laps, juba on selline topelt paati. See on jama. Ja kui tuleb ta lihtsalt võrna järgi, tunneb ema ära ja ta ei nagu, jaga üldse no, millega pakki. Ma olen neid igast asjad.
ja noh , kui sa sinna psühholoogi haiglasse lähed , siis on tõesti sihuke tunne , et pane raud ümmi selga , ma ei tea , mis asi . ja , ja seal ma olen ise küll olnud . oi , ma ei kujuta ette , kuidas nad seal vastu peavad . Riigi poolt on sätestatud , et psühhiaatrikliinikutes võib teha , mis siis igapäevaselt töötas , et teevad 10 aastat kooli või ? no ega vist ei , paljud ei pea sedagi vastu . paljud ei pea sedagi vastu ja on olnud juhuseid , kus need , kes on 10 aastat olnud , pärast ise . pärast on ise . teenid , tunded . jah , jah . ja kui ei olegi nakkushaigusega , aga kuidagi ikkagi , kuidagi see kontsentratsioon , mis seal on , see jätkub mõju  tähendab , ega nad mind , noh , ma olen seal käinud , need inimesed on kutsunud kaasa , et noh , et ma noh , annaks oma arvamuse selle nende , kas sugulase või kellegi kohta , et mis mina arvan , kas saab veel nagu normaalselt inimest uuesti või ei saa . ja ma olen seal käinud ja siis ma pean ütlema seda , et minu ees on rada nagu niisugune kitsas tee . Elevant portselani poes on vaba ja siis ma lähen . Aga see , siis ma niimoodi vasakule paremale eriti vaadata ei taha . Lähen , vaatan , räägin . nii , siis keeran ringi ja uksest välja tagasi . nii et ühesõnaga jah , niisugune trajektoor on lage , nad hoiavad nagu eemale . millegipärast ma ei meeldi neile . ma ei tea , kas mul on liiga vänge . sa , pigem see , et sa näed midagi enamat . see on see asi , mida noh , vaata psühhiaatrias ega arstid ja tohtrid , kes seal on , nad tegelevad seal tagajärjega , aga nemad ei näe seda , mis inimesel on . kui inimene seal ongi , keegi istub õla peal , arst seda ei näe , aga nõid näeb , et midagi seal vist tõesti ei saa . aga ilmselt ma olen selline , et oota , ma ei karda ja ma pean , ma nagu valmistan juba ennast ette selle jaoks , et ma sinna lähen . ja ma lähen nagu mürinal , kärinal sisse , tähendab tanki liiki luki all , tähendab mind ei varjenda , mis nad seal vasakul või paremal teevad  ja siis nad võib-olla ehmuvad selle peale , et sihuke huvi tuleb siia omad kuulama . no arvatavasti , arvatavasti . sest ma tean isegi näiteks mu tuttav psühhiaater Põlvas aastakümneid , kes seal oli tööl , nüüd on ta pensionil ja tema sai päris ühe maja . ja minu elus on see ajukordne väga huvitav juhtum . ja tähendab , seal elas üks vanamammi ja seal käisid noh , küla pealt mehed niimoodi , kes pani seal kära , kes sa oled siinsama rääkis uusi anekdoote ja küla juttu . käisid seal koos ja see maja oli nii kohutavalt kirpe täis , et viimane kord , kui sellele vanatädile kutsuti kiirabi , siis kiirabi kaapis oma rinded kõik seljast õue peal ära , sest tähendab need kirbud , need oli nii palju , et lausa nagu triibud jooksid mööda sääli üles arstidel . ja siis see tohtrijale räägib mulle , et tead , selline asi , et mis nüüd teha . kuidas saada see maja puhtaks ? ja mina lähen ükskord  olin Põlvas , parasjagu mingi päevas kohas olid neil loengud . ja siis mul oli sihuke oma niisugune suvine lõpetamine , tegin päevas kohas selle piduliku pikniku siis ja andsin seal asju . järgmine päev ma olin veel seal ja lähen siis , et ma lähen vaatan , mis seal majas toimub . ja kui sa saad aru , lähen sisse , paljad , see veel ütleb mulle , see tohtrijal , et kuule , ma annan sulle mingid riided ja kummikud ja kõik niimoodi , mõtlesin , et ei tule midagi , las ma lähen ja vaatan  ma tahaks näha , kuidas nad mööda jalg üles ronivad . Lähen sisse , talutan kõik toad läbi niimoodi , alustan köögist , kõik käin ringi , tulen uuesti kööki , jälle lähen uuesti ringi , pean ühe vaatama . no mida ei ole , seda ei ole kirka . ahah . no mitte kuskil ei ole . nii , tulen välja tagasi , ütlen siis , et kuule , mis juttu te ajate siin majas , kui ühtki kirka . no ja siis see härrasmees tuli kaasa , me käisime koos siis  tema muidugi kummikud jalas ja siis läksime , käisime koos need toad kõik läbi , tähendab väike tare , selline köök , suur tuba ja siis tagakambel . käisime niimoodi seal ringi peale . ütleb , tead tõesti , siis ta ütles mulle sellise lause , kui ma hakkasin autos istuma . inimesed tead , kirgud ka kardavad sind . ja ta ütles peale seda , ta sai hakata remonti tegema , peale seda ta sai hakata tapeeti vahetama , ütles , et kõik läks joonda  ma käisin ainult , ma ei teinud mitte midagi , ma lihtsalt läksin huvi pärast , et ma tahtsin näha , kuidas need kirgud minu peale tulevad . äkki sa puhastad kodus kõne keetmised niimoodi , et lihtsalt kõik toad läbi ja . ma olen niimoodi käinud , tähendab ja ma olen noh . ja tead , ükskord oli selline huvitav asi veel , et keegi minu tuttav helistab , et tead , me ostsime uue maja ja nüüd on selline asi , et lastetoas lapsed ei maga .
poeg ja tütar ja mõlemad on öösel ärkanud mitu korda üles, et tulevad nende tuppa sinna nutuga, et näevad halba und ja nii edasi. Et ole hea, tule vaata sinna aja läbi, et kas on veesooned või on mingisugune muu halb energia. Me ostsime teiste käest selle maja, tähendab, et eelmised omanikud on normaalsed inimesed, vanemad inimesed, tahtsid laste juurde kodida ja noh, nii jah. Ja mina lähen, või tähendab, õhtu mõtlen selle maja peale. Ma pidi vist minema mingi kahe päeva pärast või mingi sellise aja pärast. Ma mõtlen, et huvitav, mis seal olla või. Ei magama. Ja siis näen unes, et tõuseb niimoodi istupile. Ja mõtlen unes, et nüüd ma lähen käin seal majas ära. Ma ikka käin seal ära, ma vaatan ära, mis seal on. Nii. Midagi ma panin endale selga alastama, ei olnud öösärgiga, ma vist ka ei läinud. Midagi nagu ma panin selga, ma mäletan. Ja siis ma läksin niimoodi läinud. Küll on lukk ees ja nüüd ma olen tajunud juba, kui ma lähen niimoodi läbi seina, siis ma lükkan nüüd. Aha. Ja läksin. Ja seda aru läksin maja sisse. Vaatasin, et kõik on ilustada mõnditud, kõik enasti korras. Vaatasin, vaimselt, eks? Vaimselt, öösel. Ise, keha magas, eks? Lähen siis tähendab trepist üles, vaatasin seda veel seda selline nagu väike kontor või väike office, et raamatud ilusti kõik seal ja nii edasi. Ja siis vaatasin lastetuppa ja poiss oli väiksem noorem. Poiss ärkas üles niimoodi, istus voodis ja vaatas niimoodi, et silmad suured. Ja siis ma mõtlesin, et nüüd ära. Märgatud. Ja mind on tabatud. Ta ei teinud nagu häält või ei kuulnud, et ma reageerisin nii kiiresti, igatas ma olin upsti kodus tagasi, magasin edasi. Nii järgmine päev mõtlen, huvitav, kas ma peaks nüüd selle naisele helistama ja kontrollima oma nägemust. Ja võtsigi kätte, helistasin talle ja ütlen niimoodi, et kuule, et mul on selline tunne, et ma olis töös käisin teile ära. Ja siis hakkasin kirjeldama välisuksest sisse minnes, milline purand, milline vaikkategus kohas tähendab, mis köögis on, mis mööbel, eks ju, siis milline on trepp üles ja tähendab, kus, milline tuba on, kus on see office ja kus on lastetuba ja kus on teie magamistuba ja kus on siis seal vahepeal üks selline nurk veel, kus on arvuti. Ja see on ainult kogu niimoodi, et kus sa tead? Ja see ütleski, et see poiss oli tulnudki öösel, tähendab, et ta jälle nägi mingi tundi ja mõtlesin, et poiss nägi mind. Poiss ei näinud korral ja poiss ei näinud sugugi alba und, vaid poiss nägi lihtsalt mind. Sest me vaatasime üksteisele niimoodi nagu piltlikult öeldes, me vaatasime üksteisele otsa. Aga lapsed ju tegelikult näevad vahelt läheb. Aga mis nad näevad, mis on? See on kindel vanuse vahe, kus on näevad. Ja see, nad peavad üsna väiksed olema, sest siis tuleb juba see nagu ütleks, see vanemate kaitse ja see aju kaitse, et noh, et siis sa lihtsalt ei näe seda kõike, seda, mis sul ümber toimub. Et kui me näeks tegelikult, vaata paljud ütlevad, et nad on selgelt nägijad. Ja 100% selgelt nägijad. 100% selgelt nägijad Paldiski maantee. Sest sellepärast, et kui sa kõike seda näed, mis sul ümber liigub, su närvid, su inimlik närvisüsteem ei pea vastusel. Mõnes mõttes on ühiskond ehitatud sellele, et me ei näeks. Meil on kaitse, meil on teatud aju kaitse, aga kui seda kaitset natuke nihutada, siis näed nagu rohkem. Aga seda ei saa ka paigalt ära nihutada, et siis loksub oma midagi päris asti. Et seda peab nagu oskuslikult tegema, aga tegelikult siis tuvitavad momentid on jah niimoodi, et elus niimoodi tulnud ette, et ma olen nagu jah sellega rindapistnud, et ma olen ka unes ja ma olen mitmel korral tabanud ennast, et ma lähen seinast läbi. Ja just see, et see on see automaat, nagu on niimoodi parem külg ees. Ja siis ma lennen niimoodi ülevalt, näen alla, vaatan. Ükskord oli selline juus, et mu poeg oli, ma ei mäleta, kas ta tegi jalgpalli või mis treenid ja tegi. Kaua nagu ei ole kodus ja jäin nagu momentiks niimoodi midagi istusin maha tugikoolis ja siis ühel hea momentil vaatan nagu ülevalt alle ja vaatan, et ta nägi palli teiste kustel.
et ma ei tahtnud nagu seda teha, aga juhu siis see tahe ja see ajus oli nii suur, et näheb, kus ta see siit on ja mis kõik noh ja nii ja naa. Mulle näib, et su elu on kuidagi annud sulle kõik leia potentsiaalid, et olnud Hiinas õppisid erinevaid asju, siis sa tegeled ringi lendamiste rännakutega, siis sa teed taimedest mõkse kokku, siis sa... Ja see on üldse, et sa pead kaarte kaada. Ikka, no täis värke, kas kus ma... See oli kui CV-se, kui kõik kursused läbitud, kõik on olemas. Kui ma selle CV-ga näeks kuskile kandideerima, et on õpetatud Stockholm Ülikoolis majandusteadus. No see on kõige parem selle, see on kiirist tordile. Ja sealt läheb edasi siis see. Et noh, jah, päris huvitav ja nüüd ma võtan kursusid tegelikult Tel Aviv Ülikooli juures kõige rohkem loobis. No iseenesest kriminaalse vaiba lahkamist, seda sa ju kunagi... Sellel ma olen ära teinud. Jaa. 180 tundi ja isegi tähendab, kui olid sellised huvitavad juhtumid ja keskid, siis ta mulle helistas teekord, kui ma näiteks Eestis olin, siis ma läksin mulle tagant järgi ja siis ta tegin mulle tundi lisalikult. Haks meeldima? Jah, ta meeldima ei hakka, aga no siukene, kuidas ma sulle ütlen, kirju seltskond. Jaha. Oota, aga millega sa nüüd inimest, kas sa siis kõiki need asju, mida sa ütlinud oled, pakutud nagu teenuse inimest? Ma teenuse ei õige sõna, nagu ütlema, abistad. Tähendab, ma ju saaks, jah, ma saaks ju nõelägi teha, ma saaks kõik asju teha tegelikult, moksalt ja ma teen ka seda, nüüd ütleme seda, isegi mul on need Jaani need stikid, mis lähevad nõelale taha, et sa saad seda nõelravi teha, noh, kui on tõesti paralyüsis inimene juba ja kallatud teatud keha osa, et siis sa saad selle käima panna väga kiiresti. Mul on kõik, see materjali kõik on sahtul olemas, aga ma ei ole veel leidnud seda sellist õiget platformi, kus seda teha. Ma tean, et Viljandis on tohutud palju inimesi, kes ootavad ja tahavad, et ma nagu läheks ja võtaks seal asja käsile. Aga see üks koht, mida ma nagu uurisin, seal see langes ära. No eks ma vaatan nüüd. Virusse 12. korrusel. No see ei iseenesest see, et see nagu... Anda nüüd ikka kirju, jah. Viru 12. korrusel. Kuidas sinna üldse sattes? See on nagu kõikides kohtades. Ma saaks aru, et sul on nagu vanalinnas mingi väike kamber. Või et sul on nagu kuskil, ma ei tea, mingisuguse kliiniku kõrval mingisugune kabinet. Ei, Viru hotell. Tead, mis milles asi oli? Asi oli selles, et minu lapse tulve selline... Noh, me ei olnud väga head sõbrannad, aga me üksteist teadsime. Ja tema oli Viru hotelli peadmine. Ja siis tähendab, siis ta pakkus ükskord mulle. Kuule, et sul on... Noh, et ma olin kuskil kokkikandis või kuskil oli mul see vastuvõturuumist. Ta ütles, et aga miks see südalinna ei teha? Parkisin auto ilusti Viru hotelli ette ja... Läksid tööle? Läksin oma kohvrit. No esmaga, et takka järgmine tahab naerma, sest et võtta ilmselt kontakteeruvad, siis sa tead ära juba, mis segud sa kaasa võtad, need rohud aga nüüd nii raske. No siis tead kahe kohviga tähendan, nagu võtame kuskil, ma ei tea, kus pärast, mis... Mis asju sa siin tassid? Tänapäeval vist mind ei lastaks nende tinktuuridega ära sinna käes. Aga tuomoodi. Inimestel oli hea käia. Tänapäeval ei ole enam Viru hotellis hea käia, seal pole kuskil parkida. Seal ei ole parkida ja siis ma olin... Noh, ühesnaga ma olin... Üks hea koht oli veel lennuki tänaval, see oli Stockholmi kõrval seal... Üks ilusalong, seal oli mul oma ette kabinet ja ma mäletan seda, kui Volli tuli minu juurde. Volli alustas tegevust. Volli tuli minu juurde, et ta nagu sinna juttu ajama, kuidas see värk on ja kuidas see võit on. Et see pole midagi, hakka pihta. Volli on nõnast täitsa nagu nimeks tõdan pärast. Ja siis tahtis üks kangesti tegeleda sellega, aga ma ei tea, kus kaugel tema nüüd on. Moor hänakenel oli ka väga head sellised soodumused, aga mul on selline tunne, et on Eestis kuskil väidas, et ta ei ole üldse siin. Kas oled nüüd mööda maailma ringi rännanud, kuidas on erine kohtus erine suhtumine selle ameti piirte? Üldiselt on niimoodi, et ikkagi näiteks Aasia piirkonnad
inimesed austavad. Venemaal austatakse tegelikult neid tegijaid. Euroopa on teine, kes loobib kivi, kes annab präämi. Ja normaalselt see kivi kuskile. Jah, tasuta lõunel ei ole. Ja siis Kanadas ka inimesed tunnevad huvi ja ikkagi otsivad selliseid tegijaid ja neid on. USA-s palju. USA-s on tegijad palju kaardipanemisega, ütleme meediume ja kõiki selliseid. Siis ütleme sealt alla tulla juba see Kesk-Ameerika ja see hakkab juba, see on suuke paradiis. Noh, Kariibid ja kõik see tähendab Udu ja Mehiko ja Kolumbia. Ja see on vist väga kõrgelt hinnatud. Peru ja siis need on sellised huvitavad kantsid, kus on tõesti palju selliseid loomupäraselt ja juba, no ütleme, nad on juba sündinud sellesse keskkonda, nad on nagu pärinud esivanemat, et need anded ja nad on nagu loomupäraselt juba tegi. Nad on nagu sina olen, jah? Täpselt nagu ma läksin Kuubas Tropicana varietee Havannas, ma mõtlesin, et huvitav, et miks seda varieteed peetakse, et see on maailma kurus, et noh, tuleks seal ära keelda. Ja tead, seal tuli ka niimoodi selline täiesti, noh, need numbrid olid väga ilusad ja kiväved ja kõik sellised kuumapärased. Ja tuleb järsku selline, noh, näed kohe, et see inimene on rakis nagu kohmetu, et ta ei tunne ennast hästi. Meenim. Siukene lihtne inimene. Ja eellugu talle ka siis, et see mees oli poolest aastat tagasi nagu karjatas kitsi kuskil või lehti ja nüüd on ta nüüd meil siin laabel ja laulab. Ja tead, kui see mees tegi suu lahti ja laulis seda Ave Maria, siis mul läks tead sel märjaks selles mõttes, et see oli tõesti niimoodi. Noh, ma kuulasin ainult ja ma ei osa mitte midagi öelda. Ja see on mõtlesin, et talendid ja andekad inimesed ikkagi peavad sündima. Seda ei saa, ta pole kuskil õppinud, ta on karjane olnud. Ta on mägedes kuskil tulnud alle ja nüüd ta laulab Tropicana varietees nii, et kõik nii on tõtt. USA seltskond oli meil kõrval lauas, meil see Kanada, tõus püsti tähendab. Ja vaatus. Nii ta on parem. Võite vaatada elu teinekord see, kelleks me sünnime, ei ole elu ei viska meid sinna, kus see seda, mis oleks täiel määrm. Ütleb, et ta jah, teinekord loksutab ja hullusti loksutab, et sa nagu paika saad selle, et sa õige rajale saad. Ja kui sa juba selle rääbel saad, siis tähendab kuidagi on niimoodi, et võibolla sa tahad sealt rääbelt nagu välja saada. Ja samas sa tunned, kuidas tuleb jälle keegi mingi nähtumatu käsi ja lükkab su sinna rääbele tagasi. Jaja. Sa ei pääse seda rääbele. Minu tegi jah. Ma mõtlesin ka, et vaata loomulik talent võib minna õppides kaduda. Kui see varene olekski kuskil Veneetsis ja kuskil Roomas sündinud ja oleks hakkanud õppima seda asja, siis jääb juba selle loomulikult ülu ära vaatama, et ära õppimine teine kord teeb seda. Tead, õppida tuleb osata selles mõttes, et sa pead enda jaoks selekteerima sellest pudruske kaksastest välja detaili, mis sinule vajab. Ülehend läheb kõik tead. Ma ei pea seda meeleski. Ja teine kord on tõesti niimoodi, et keegi räägib ja kui on selline pikk jutt ja siis mõni detail, pikk jutt, mõni detail. Ja siis ma niimoodi ootan seda detaili, mille see tuleb ja siis ta lõpuks tuleb ja siis mul on jälle selline tunne, et ma lülitan ennast vahetelt sootuks välja. Ja siis kui lõpuks see inimene küsib, kes nüüd väga pikalt rääkis, et nagu oma teada selle, et siis mulle väga ilusasti keegi lahti, siis ta küsib, et mis ma arvan, et üha päevas, mis ta nüüd rääkis. Mis asja, mis ta veel rääkis. See ja siis jääsi, kas veel midagi oli. Ja siis on tõesti niimoodi, et see on niimoodi, et see on niimoodi iga juba, et ma siis ei suuda nagu keskenduda ilmselt, aga raske keskenduda või inime väga pikalt räägib ja need detailid ei tule nagu üdegi niimoodi pinnale, mida ta nagu öelda saab. Ja teid ümber kuduga, kui kudust ei räägi. Ei räägi ja siis... Aga milline kundadega sama probleem peaks olema, kui üks selle ametis, et ju võib-olla kui ta samamoodi, et räägitakse millegist ja mitte asjast. Ja ta räägib sulle maast ja ilmast, ta räägib sulle, tähendab lapsepõlvest ja ta räägib sulle sugulastest ja kõigest. Ja siis lõpus küsib, kui on sul siis ega. Siis ahaa, jah,
No, kui me juba selleni jõudsime. Jah, siis tuleb, tähendab, siis hakkab see. No ma mõtlesin, et äkki sul on mõnda tavalat nõksu või rituaali või trikki, kui sinimest saaks oma kodus ise kohta. Kuidas üldse, sest vaata, meil puudub nagu selline praktika või traditsioon või teadus, et kuidas nagu igapäevaselt oma vaimud on nagu korras võtta. Ja küll, kui nüüd tuleb külla, teeb see rituaali ja muud nõlmi värki, et suuremat sorti koristust, aga just nagu igapäevaselt. See kodude puhastamine on veel niimoodi, et kui on veel vana maja ja sa ei tea tagama, tähendab, et see on suhteliselt selline keeruline asi. Noh, võib olla ju niimoodi, et maja välisnurgad, nagu neli nurka, pannes siis soo suhku segamini ja ikkagi külla, et mina leian, et noh, tule rituaal on ikkagi see, mis puhastab, kui on see, mis puhastab ja siis vastu kella osuti liikumise suunda, siis käin ise ka küllaga ja see küll on lõpuni põletuda ja see sool ja suhkur siis lõpuks kuskile kas siis kipsust alla või kuskile lasta, nii et see nagu maie sisse ei jää. Ma olen, ja mina olen näiteks teinud, ma olen ka teinud seda, kui ma ei saa nagu koha peale minna, siis ma olen harilikult liiatsiga joomistanud paveri peale tähendab niimoodi ja siis ma tean selle elamise juba ära, kuidas ta on, kui see kirjeldus nagu on mul juba enam-vähem silme ees. Ja siis ma joonistan ära ja siis ma niimoodi selekteerin ja siis blokeerin nagu selle negatiivsus ära ja siis läheb siia vannes. Sest nüüd amet on esimene, kes rakendas selle tööta kodus rakendu. Ega see tööta kodus on tegelikult selline kõik mõtlevad, et issand kui hea sa saab kodus teha ja seda teiste kolmandat. Noh, ma ütleks, et ega see ei ole kõige parem variant. Kas süvened liiga? Tõmbad sealt midagi koju omale. Jah, süvened liiga või niimoodi, et ma ka siin aega, et siin ikkagi neid vanu asju üle ja mõtlen, et kas ma nagu olen inimese õiet öelnud või kontrollin, nagu võtan selle aja ja kontrollin nagu ennast üle. Et noh, teinekord on, et igasugused paimsed segud ja õpetused, et kuidas inimene midagi peab tegema või oma maja puhastama või kodu puhastama või tegelema näiteks lapsega või noh, mis ma olen, kui ma tulen teinekord, võtan tööd koju kaasa, et kodus mõtlen üle. Kui selline drastilise muus. Kui on selline lihtsam, siis ei ole midagi keerulist. Aga kui on raskem, siis võtad ikka aega mõtlema. Raeküla meid. Me oleme siin metsade vahel ja Raekülast väga kaugel. Kõik sellega on? Raeküla on tõesti, noh, ma ema juurde lähen, ema elab Raekülas. Ja kui ma ema juurde lähen, siis mõtlen, noh, Raeküla on nüüd tuli siis nagu oma jaole küll. Ja siis naerame ja midagi selles mõttes, et Viganas eks oli ju, elas Saaremaal, eks ju oli Viganas. Mina olen Raeküla nüüd, siis elab Rapus. Ma saan ilja kui teada, et Antonina on Valganiid, elab Tallinnas. Lihtsalt kõlapärast. Kõlapärast, et seda see võibolla sellest selekteerida nendest teistest. See on väike koht korral, et Tallinn nõid võrst, et tõest palju. Jah, sest Raeküla on tegelikult üks Pärnu linnaosadest, mis on siis Riia poole usa ulatu veramajade rajoon. Ja ma olin ju tegelikult Pärnus sündinud, aga meie talukoht oli Pärnus natukene väljas, 1-3-4 kilometrit. Aga minu vanaisa isa poolt ennast Raekülas ja siis ma olin suveti ikkagi nagu kõikitati mind sinna, sest ma olin nagu linnapüdruk jälle ja siis tulid need igasugused sellised muud, näiteks mul vana ema, isa ema tegi väga hästi süüa, õpetas mind süüa tegema ja muidugi ramused, mis on minu peal näha. Siis vanaisa oli ranna kalur, peremees selline suurem, no üldse kõik need. Minu isa oli pea 2-meetrine olnud, kõik on pikad, vanaisa pikk tähendab sellised suured, tugevad, jõulised, viikindi tüüpi lehed. Ja siis vanaisa oli see, kus mul rakulga tegi. Aha. Noh,
No nii. Poisid lasid näpukommidega, eks ju? Vaata, olid mingisugused... Ja kohe näpukohed niimoodi. Ja mingisugused, sa olid paperis ja siis olid need paperist tutsakad ja siis olid veel minu arust olnud minnud aadist mingisugused kaagid olid. Ja see üle valus, kui see vastu kindsi oli. Mõtlesin, kaua ma seda kannatan ja siis läksin praegilla, läksin vanaisalt see juttu ära, tähendab, et nüüd on täitsa, et kintsud on sinised ja mis ma nüüd teen, eks ju? Vanaisa ütleb, et aga teeme siis sulle ära kulka. Ja siis vanaisa tegi ka siukse tamassiri rauha, et ma lasin munakive ja ma lasin naabrit poisin peab silma välja siia kuskile otsa ette. Niimoodi täiesti paha tahtmatult, et ta tuli kuskilt niimoodi järsku välja ja ta sai selle kivi endale, et noh, tõesti sarv oli otsa ees ja vali hirmsa nutuga koju. Ma sain pärast, muidugi oligi naabrinaine, tuli siis kaeba minu vanamale, et noh, et nüüd on selline asja, et poissid sõike sarv otsa ees, et laseb silmad välja lastel peast, eks see tuli tüdruk. Ja minu vanamale mäletan seda, et see, ei meie Ingrid, kõib seda rakulkat ei ole. Aga ta ei tea, pooli pudru nõusid, mul olid padi alla peidetud seal. Keegi mul ta masserit kätte ei saanud ja siis ma ikka teatud ajad, et ta hoidsin. Aga ükskord ma jäin ikka vahelisele. Ma lasin munakiveite nii, et kohe ikka oli. Ikka nätsakas. Nii kui ma selle vinna tõmsin, kõik panin minema. Mis oli plats aga. Ja sul on üldiselt relva meeldinud. Jah, ma olen päris hea laske. See on päris huvitav. On päris hea silmaga selles mõttes, et ma võin küll selge, mõelda selge ja siis öelda, et kuule ma ei näe ja seda teist, et panen prillid ette, aga mis, nagu öeldakse, kes see ütles, kui kunagi üks mingi naine ütles, et raha ja mehi ma näen ilma prillita. Mul on ka niimoodi, et mis asju vaja on, seda ma näen ilma prillita. Aga ja näiteks, kui on mingid laskmised, laskeharjutused, siis ma ikka... Selge nägemisega, nagu see meil ole. Siis ma jah, ilmselt suunan seda nagu. Sentreerin nagu ennast sellele lainele, aga jah, ei saa huvi seda. Kuule, aga ma mõtlen, et millega nüüd inimesed saaks sinu poole pöörduda ja kuhu nad pöördunud üles? Facebookis oli kirjutama, siis ma arvan, et numbrid on avalikult välja jääb ütlema. Aga... Ei, noh, üks Facebookis on ju ka tegelikult need numbrid olemas. No. Ja noh, kes ikka tõesti, kellel häda käes on see mida ma kirjutan, ma annan numbri, sest et tõesti teinekord ei jõua vastata, need tekstid on nii pikad, kui ei jõua vastata ühele teisele kolmandale, tähendab, et mul on lihtsam, siis vastata telefonile, et rääkida inimesele seletada see situatsioon lahti või leppides kokku, millel me kokku saame lõpus kohas või mida iganes, aga noh. Arvestades, see on see viid, siis võib vist kõigega pöörduda sinu poole. Ma isegi maailmuslikes küsimustes. Ma olen aidanud, jah. Ma olen paari äri ettevõtet siin kohagi siin. Enne seda, kui ma Kanadasse läksin, siis aitasin. Ja ma olin ju aastast 1993 paralleelselt selle Nüüa kunstiga olin Eesti, Norra, Rootsi ühisettevõtte Eesti osakonna juhataja. Ühesõnaga, kõik tööd on saanud kuidagi paralleelselt ära tehtud. See on nii palju aega olnud leidnud. Ma sõitsin, sa tõrun, et rohukohvid olid Norra numbriga autopagastlikus ja siis sõitsin Türile ja Paidesse ja ma ei tea kuhu. Välja ma olen tuleb ära. Ei, no jah, aga seal olid saevestid ka lähedal ja sellepärast, et noh, ma uudisin ju kõik asjad jäänud. Aha. Mitu tööd korraga? Ambua on nüüd väga lai. Jah. Saematerjali, et põhi mitud oli kõik sellepärast, et et põhiliselt olid ju rootslased, võtsid veel kuidagi seda paperipuud ja nii edasi, aga norrakad tollel ajal tahtsid ikkagi saada saematerjali ja neil oli oma norra standard, selle järgi oli saevaski jälestama oma pilid ja see oli päris peen kust, et veenda seda, tähendab saeviski omaniku seda tegema. Et kas ikka norrakad võtavad ja nii edasi, siis oli kuivatite puudus veel ja kuidutööstuses ja ma arvan veel kuidas. Ja ma kujutan ette, et need tööd töötas nagu paralleelselt, et neid samu oskusi kasutati nagu mõlemad vaatame. Ja. No mis teha? No, elu on selline. Elu on selline. Kuule, hästi tore on sinu kui vestelda. Ma arvan, et kunagi tulevikus teeme seda veel. Et see on nagu... Ja siis kui ma nagu arvan, et, noh, et no, enam vähem on nagu mingi kuvan või aru saab sinust nagu tekinud, mis sa oled läbi elanud, siis sa jälle, et siis tegin sõukest asja ja siis tegin toda. Ja, see mõõga asja, eks ju, et
See. Jaa, siin on, ma ei tea, võib näidata seda. Jaa, võib. Antonina näitas oma karika, et sina näitad mõõka. Minul on, iga ühel on omad relvad. Nii, mis lugu siis selle mõõgaga need on? Selle mõõgaga on selline lugu, et see, ma käisin metropoliit Stefanus, ortodoksi, Eesti ortodoksi kiriku juht on metropoliit Stefanus, käisin tema juures, et ma tahan teha ühte sellist naiste kordut, siis ta ütles, et ortodoksis ei ole võimalik teha ortod, see on katoliikluses, et sa võid teha ühingu. Ja siis selle ühingu nimeks saiki, kuna ta on loodud 1. jaanuaril minu esiisa sünnipäeval, siis tema nimeks saigi Unio Magnus Extroversio Inveritas. See on siis ühing, kus siis päris tõe välja tulemine sellisest nagu varjul olekust või paigaseisust. Liikuma pane jõukulud. Ja siin on siis nagu kaks kivi siin selle mõõga küljest. Ta on naiste mõõk, kuna ta on see randme kaitse. Ja siis... Ja need ei ole suvalised kivid. Need kivid on korjatud Keeniast leopardide kaljudelt, kus nad käsid oma saakisöömas. Need kaks kivi. Ja see mõõk on siis tahutud siin Rapla lähedal. Kuramiku saeves, või selles saeves, kes rääksime puidust selles sepikojas. Nii et sealt on ta nagu minus selle jooniste järgi ja nende viikingi sümbolite järgi on siis nagu täis mõõdus mõõk. Sellega saab õuna lõigata, sellega saab põsa võtta maha eest. Ja noh, tähendab ka selles mõttes, noh, ta on jah. Paraku see on nagu naiste mõõk selles mõttes, et vaata, et su naistel on alati see varja kaitstud. Aga ta on jah täis mõõdus ja... Sellega sa käid siis nagu võsavilt tegema? Siin ma käin suvel jah, tähendab, heina tüntvajad ja pikad küri ja siis saab sellega kaasi aeta. Ootaga, see ühing on sul siiamaani siis toimetud? Ja see ühing on mul loodud, siis selle jaoks ma tegin ta, et tegelikult... Mul on kaasatud sinna nagu tegelikult Norra Rootsi sellised naisjuristid ja advokaadid ja nii edasi. Aga me ei ole veel nüüd kokku saanud, et panna see tegevus ka nüüd paika, sest et on ta loodud, on ta mõõk ja lapp on pühitsetud, kõik on nagu tehtud, aga nüüd see tööle rakendamine peaks olema siis sellel põhimõttel, kui on Eestis sellised toredad pered, kelle lapsed on väga andekad, aga nendel vanematel puudub finantsvõimalus selle jaoks, et näiteks saada seda last Oxfordi või Cambridge või Princetoni või Harvardi või iganes, siis organiseerida see stipendium. Oh, Ingrid, see ikka suudab üllatada. No see on selline praegu momentil on ta natukene paigal seisnud, tänu minu oma siin nendele reisimistele ja suvistele nendele klapperjahile seal nagu öeldakse selgelt äkki, et ta tuleb proomiseks. Ja siis nüüd on ta natuke tahapanile nende kõrmada selle laste lihtsalt, et otsas juba poole paika lihtsalt. Mina olen kuulnud, et juristid püüdi väga huvitatud olema igasugusest nõjakunstist ja esoteerikast tahakaartelisid panema. See on päris huvitatud just. Kui nemad, kes oleksidki nagu sellised kuvandist on nagu paadunud materialistidest peaaegu nagu teab, on need on täitsa tegevad. Jah, ja kui ma pean ütlema, siis minu juures on tõesti käinud nii enema riigikuunas inimesi. Vaata paljud vanast traditsioonist käivad veel Eestis puhkamas ju. Vene pered. Ja siis Nasast. Nasas on palju tegelikult Eesti juhtegi inimesi. Siis Bundestagist samas Eesti juhtega, kes on suvel käinud Pärnus ja Eestis siin ringi leidsimas. No on sattunud minu juurde nii, et on isegi tellitud neid rohtust, nad on kõleminad ära pinnud. Seda ei ole vist ei tohi teha, ma tean. No ma ei tea, kuidagi nad on siis... Ma ise mõtlen, et saksased siis viisid autoga, et nendel oli siis pagasnikus kuskil, aga... Teisime mäletud, et kas ma siis järsku tegin, et segu pakid valmis, et ma võtsin nagu taimed või midagi niimoodi. Isegi ei ole siis kodus kokkulud? Isegi, jah, tähendab, kuskid ma ei tõdas, ma olen saanud igala poole. Tundub, et see on siis nagu rahvusvaheline kokkulud.
ei tea, kas nüüd tuntud, aga... No teatud nimi. Eks ma olen vahepeal siin jah olnud sõpe, ise kraalivaali mõõda maailma ringi reisinud ja maailma avastanud enda jaoks ja teinud selliseid ühtiks Aafrikas, et noh, et lihtsalt nii väga näha ongi, tead juba, mis seal on, kui see ühes riigis oli ära käinud, siis ega erinevusi suuliselt teises riigis ei ole, aga Tansaanias oli see põhiline, mille vastu ma nagu uidan, siin oli see eksotsism, mida seal tehakse. Joo, joo. Et see ja seda ma jäägin ka seal ära. Noh, selline? Peaks päris brutaalsed võtted. Päris brutaalsed võtted ja päris ohtlik on ikkagi ühele see asi, aga eks neil seal on ka niimoodi, et üks on ikka see põhiteostaja ja teine on siis, või teised on siis see tagaseisev toetav kaade. Sest vaata, Buda mungad ka ju tegelikult seal kloostus, kus ma olin seal räägiti. Mungad olid ka 12 tükki, olid ümber ringi, võtsid nagu kätest kinni teatud aja, üks oli seal keskel. Mm-hmm. Tassid näiteks teatud distantsi tagant saada informatsiooni teise kloostikult või üldsuguse kellegi ükskõik, mis asja kohta, siis see üks läks kehast välja see ringis. Ja siis need olisid käest kinni, et teda tagasi kutsuda ja kaitsta, et keegi teine sinna sellesse kesta ei tuleks. Et siis need 12 mõnda seisid seal ümber ringi ja kutsusid tagasi ja tagasid ka sellele kehale turvalisus. Eks see näitab vist taset või võimekust, et kui seal oli 12 munka samat tööd tegemist, sina käisid niisama üles seda poissi vaatamist seal. Jah, mina käisin jätkanud ja ma olen käisin igasuguseid uvitavaid asju ja tõesti võib-olla ütlema, et ilmselt võib-olla ma olen minu pilte nii ülileks ju, et need hullud või need igasugused need kardavad mind. Jah. Ma ütlen teine kord mollusid nende kohta, kes siin ringi liiguvad ja võitavad, et nad on sellised omamoodi jälgid ja vastikud. Aga juba siis olen sellise aura loondendele. Pangu enne minema enne. Ta huvitab, kui sina oleks selle saate võitnud, et sa oma elukohust raamatu kirjutanud. Sa tead, et seda raamatu kirjutamist on osa peatükke, mis võib-olla tuleb avalikustada või avaldada. Tead minu surma, ma ei tea. Aga mine tea, võib-olla ma võtan selle asja kohta ka, kui ma kellegi nagu abiks leian endale selles mõttes, et see kirjutamine otsis, et nagu minu võib-olla selline, et ma võin pigem jutustada neid igasuguseid situatsioone ja ma olen väga hea mälu lapsest pealegi, aga ise ma nagu seda kirjatükki võib-olla valmis, et ka ei päris ei niimoodi ei kirjuta. See elu kiib. Jah, mine tea. Ma kõigepealt otsin kirjastat tegelikult oma vanavanaisa memuaaridele, mis ta käsikirjas kirjutas. Ta oli 3.-4. parlamendi saadik läbis vabadussõja, esimese maailmasõja ja ühesõnaga igati selline antla, selline tugev ja ehemat tuul, kus juures tema oli see, kui me vaata, mul oli isa meremeseks ja ta kõigepealt enne minu sündimist läks mereväkke, see oli 4 aastat. Ja siis, kui ta tagasi tuli, siis ta oli natuke aega kodus, läks uuesti õppima ja noh, jäi nagu merega seotuks. Ja minu ümber oli matriarhaat selles mõttes, et ema, vanaema ja vanavaema. Noh, teeli. Ja siis oli nii, et ma nüüd ei kuulanud ja lasin peenega vilet ja kadusin ära lihtsalt orbiidilt. Ja et nad otsisid nüüd pooled päevad ja arvasid, et ma ei tea, kus koos ma olen. Siis kutsuti, heistati sellele vanavanaisele metsakulle ja kutsuti see mulle kordalavakuse. Siis see 3.-4. parlamendi saadik tuli mulle siis nagu... Diplomaatiliselt asju vahendama, et noh, et ikka üks tükkad laps ikkagi ei ole viisakas, et see niimoodi käitud ja et see niimoodi teed. Ja ma mäletan, kui ma nägin, et sa tuli sealt mööda teed alles, siis selge, et keegi on kidunud jälle ja on see vanavanaisa jälle siin. No, et on seal kaabuga pilt seal. Aha, see jah. Jah. Johan Kalda. Ta. Ja see oli minu selline, esimene värk kohe, kui see, kui ma seda meest tulemas nägin, siis ma teadsin, et aha. Väga tõsis olemisega mees. Noh, ta oli ja kus juures ta kirjutas, ta jäi paremast käest ilma ja vasaku käedukest kirjutama, kirjutas memuaarid, et ma käsikirjas need olemas ja ma otsin tõesti kirjastajad, et need välja anda.
sest tal on detailselt kuupäevaliselt kirjutatud, kus nad olid, kus nad võitlesid, mis nad tegid. Ja ta on vabaduslisti kaval olnud. Nii et kui keegi vaatab, kes on kirjastaja või teab mõnda kirjastaja, siis... Pätsi naabipoiss. Aha. Nad olid väga head sõbrad, nii et siis kui ta oma selle esindustalu lõpuks valmis tegi ja maaparandused ja kõik särgid, värgid ja uudsed laudad ja laudasüsteemid, Pätski samas. No pildi ja materjale kõik olnud. Aga sa oled selle kõdagi nagu suur ammas, näeme mingisugune, ütleme Eestiga seonduvad mingisugune ammas lakas, mis on kõike neid juba, et... No jah, kõike. No meie aegu kõik. Läbi lastud. Mis sa selle telekas üldse läksid? No ei tea. Aga mis sa läksid selle telekas? Aa, näe, sa enne valgus ütlesid, et proovime ennast. No võibolla, vaata, üks moment, sa mõtled võibolla, kas minna või mitte minna. Ja sa mõtled, ah, tähendab, ega ta tükki küljest ära ei võta, et olengi loostas, et võibolla natukene niimoodi tähendab, taastada ennast. Endale, noh, nagu testida. Ja siis, kui on muidugi sealt plaraki välja kukkusin, siis ma võtsin tükk aega, et mis see nüüd oli. Mis see nüüd oli? Kuidas sa sai minuga juhtuda? Mis nüüd juhtus? Ja siis ma hakkasin nagu tagantjärgi mõtlema ja juhtlema. Ja mõtlesin, et mine tea, mille see on. Ja siis ma sain aru ka, miks mida välja rakkeeriti seal. Aga noh, see ei sõnneks. Ma olen esimene kord, kui me nagu suhtlesime sellest moodustes. Ja siis samal ajal kohe moodustes tahetegi nagu minemes. Ma olen just nagu tekkis nagu jutuajamine, juba põnev inimene ja siis tahetegi see minemes. Ma olen juba ise ennast kui tige. Ja noh, sa teed. Plaani läinud ühiks ette. Nojah, kavand... Kava leht jooksis teistud. Jah. Aga ma vaatan, kas meil on mõned küsimused käsi tulnud ja... No nii. Teeme oleme juba poolteks tundi ravisemas. Oleme, jah. Joo. Meid tervitatakse siin hästi palju. No näed. Tervitame vastu kõiki, kes vahepeal vastu. Vahepeal on vaadanud, kes siin nüüd tagantjärgi vaatab. Kõik tervitavad. No tervisid on väga vaja. Ma siin aevastasin täna kaks korda, mis siin jääks. Mulle ka kogu külge, mis tõesti on. Aga sa keegi tänab siin, et ma ütlesin, jutab enne. Aha. Tore on näha kodukandi toredat nimekaimu, Ingrid Seeman. Ja õhtus kõigile, aha. No nii, küsimus ei tundki, nii et ma arvan, et... Said vastused kätte vist. Ja mis said vastused kätte? Tegi... Ma küsin nad. Eks prom. Kule, Ingrid, aitäh sulle. Ja palun. Tõega äge oli, me teeme seda veel. Teeme muidugi. Ja siis vaatame, siis... Las läheb selle kohta, mõtlen, las läheb soojemalt. Vaatame väljas siin, siin saab kohmitavad asjad. Jaa. Ja inimesed, kui tahavad sinu kohendust võtta, siis kirjutad selle Facebooki või otsid, ja, või on mõni e-post teadles. Tähendab, ma arvan, et kui siis Facebooki kohtu, siis mul on üks jõudu, kui seda meie aadress siin on. Ma võibolla pärast eraldi panen sinna selle video postitus alla, panen ka siis sinu Facebooki kontakti ja meili ka, et ma mingit head laen need videot YouTube üles, et kõik Facebooki ole, ma olen põlgend, et Facebooki kasuta. Tegel! Paraku nii on! Jah, aitäh! Aitäh vaatamast! Palun! Jaa!